Aku mau unboxing. Ini adalah keyboard pertama gue selama hidup. Enggak, maksudnya keyboard pertama yang gue beli sendiri. Gue sempat punya keyboard ini, dikasih Logitech. Sekarang dia harus pensiun dulu karena gue beli keyboard baru. Soalnya kita buka, gue gak sabar banget. Pas gue beli aja udah kayak, tidak, aku gak sabar dia datang. Karena menurut gue, kalau gue beli ini, gue gak akan beli keyboard lagi dalam jangka waktu yang amat sangat panjang. Coba, apakah dia meet my expectation or not? Let's see. Terus dapat free keychain. Lihat dulu sini keychainnya. Kelihatan di kamera. Lihat keychainnya. Lucu banget. Dari 8-bit do juga. Official juga keychainnya. Iya. Wah, buka. Di tulisan sih plus gantungan kunci hitam. Coba dong yang ini. Oh ini Bu. Ini start of the show nih jatuhnya. Aku kira cuma dapat gantungan kunci lala. Iya, aku pikir juga gitu. Ini official 8-bit do nih. 8-bit do atau 8-bit do sih? 8-bit do deh kayaknya. Endorse dong, woi. Ih, lucu banget. Coba kita nanti kalau udah selesai unboxing kita kasih lihat produk-produk 8-bit do kita ya. Bagus loh. Iya, detail. bagus. Nggak abal. Gue pikir dapat keychain tokonya bikin merch. Saya sudah mengira. The moment of truth. Lihat dong, bagus banget. Balik. Woi, balik. Kamera. Nah. Bang. Ini profesional. Gimana nih Oppo? Buka. Deg-degan. Baik. Wah. My God. Kita lihat apakah sesuai ekspektasi ya. Pasti dapat ini. Mana nih? Deg-degan deh. Aku bangga banget ya bisa beli ini. Kenapa gitu? Ya agak penyok nih, Gan. Ya ampun. Penyok, Gan. Diangkat tuh, coba kamu angkat atasnya kok. Itu person operation banget nih. Bisa juga. Jing. Tanya keyboard warnet. Jangan dong. Wow. Bagus sih, jadi pengen saya. Kan untung aku mendengarkan hati kecil. Iya. Inner voice. Emang tadinya ada opsi penceritaan dong? Jadi sebenarnya tadi tuh disuruh Bapak Aldo nih, gue disuruh beli yang jelek deh pokoknya. Nggak ini tapi menurut gue bagus banget guys, bagus banget. Ini bagus banget sih. Oh, parah sih, ini bagus banget sih. Ini bagus banget sih. Ini nggak bohong, bagus banget. Ini bagus banget. Banget. Wah, tricky juga nggak yang bacot ya? Bagus banget. Sama beli iPhone kok gue lebih seneng beli ini ya. iPhone itu just another product for work. Sumpah ini bagus banget. Iya lagi enak lagi. Aku beli juga. Ini tuh apa ya? Gue udah nggak bisa berkata-kata. Ini tuh gak abal gitu loh. Langsung nggak sih ini harganya berapa? Kasih tau. 1,199. 1,2.
for this kind of keyboard gitu. Kayak Logitech aja 2,7 cuma Logitech doang mechanical keyboard. Tuh. Ntar kita kasih tunjuk gambarnya. Logitech gitu doang 2,7. Ini 1,2 basically. Kayak gini guys. Kayak gini. Ya kali deh. Kita belum buka ininya. Ntar dulu, gue masih mesmerize. Ini, aduh. Tertegun ku memandangmu saat kau Tuh belakang-belakangnya bagus. nih, lihat. Donggelnya aja. Oh, Magnet. Magnet gila. Tuh lihat tuh detailnya. Nah, Retro mechanical keyboard. Percaya sih gue. wah. Keyboard kamu banget sih emang. Wah parah sih. Ini aku tadi udah bilang kalau aku beli keyboard ini aku mungkin gak akan ganti keyboard for a very very long time. Mungkin itu nggak mungkin. Dia udah keracunan mechanical keyboard gitu. Masa sih? Iyalah. Tapi aku melihat desainnya banget soalnya. Sky is the limit ya. Kesampingan dulu. Jangan lupa. Coba. You're beautiful, it's true. She could see from my face that I was fucking high. Ini kayak biasanya kan keyboard tuh ada gituannya biar dia agak naik. Tapi Ini udah naturally. iya, udah Selain- naturally miring dia. Udah kayak nggak perlu, ngapain? Buat apa? Emang ada settingannya lo pengen rata? Nggak mungkin. Ya kalau misalnya kayak gitu ya mendingan sekalian aja diginiin formatnya. Betul, pintar. Sampingkan dulu ya. Kita lihat dalamnya apa. Isinya tuh ada apa aja. Jadi dapat stiker. Lucu banget stikernya, ya ampun. Stiker. Entah ke marketnya kamu banget sih ini. Parah sih. Diserang banget kamu. Parah. Kamu kan kayak persetan sebenarnya sama mechanical keyboard, cuma Iya, kalau cuma desainnya kalau bagus. desainnya bagus. Terus ada ini. Aku juga gak ngerti sih sebenarnya ini apa. Ya. Berhasil. Iya. Nih. Wah, ini pasti akan berdua sih. Pegang. Keret gini. Di Indonesia soalnya. Coba. Wah, mechanical keyboard ini nih. Wah. Ini Kenapa ini ada AB di sini, ada AB di sini tuh? Itu bisa diprogram juga. Itu kayak makro key gitu. Ini kayak publish nih buat ngechat Vinska. Chat Vinska, woi, balas chat gitu. So ini bagus banget sih. Ini bagus banget. Lo harus beli. Gue mau sampai gue di endorse Edbit. Keluarin produk kita apa aja yang Edbit. Banyak sebenarnya. Ayo keluarin. Kita kasih lihat dunia. Arti sahabat. Lihat deh. Even buat controller mini aja nih buat kita syuting, buat artistic syuting tuh pakai ini. Next. Jadi I'm a fan of 8-bit do. Gue sekarang udah jadi fansnya. Jadi ternyata stiker-stiker ini tuh bisa kalian tempelin di sini. Stick and bit. Ini kita ganti ya. Aslinya nggak kayak gini. Aslinya warnanya gini kan? Ya kan? Tapi kita ganti karena itu karet. Mostly akan jelek. Jadi kita ganti ini. Nah, ini masangnya kemana? Baca buku manualnya dong. Di sini ada tadi. Nih. Pasangnya ke, tapi ini kok nggak ada angkanya. Pasangnya ke paling kanan, which is ini. Baca manual deh. Ada namanya kalau di dunia IT itu RTFM. Tahu nggak panjangan dari apa? Singkatan dari apa? Apa? Read the manual. Aku siap banget nih menaklukkan dunia. Nggak, kita konekin dulu aja. Ini dulu. Oke.
Kita coba konekin ke laptop gue. Harus pakai kabel ini banget. Iya dong. Kan ini sama aja sebenarnya USB-C. No, harus itu. Bodoh. Aku nggak siap untuk bekerja. Gak siap untuk bekerja. Aku udah Gak nggak sabar. Nggak siap mau kerja, nggak siap untuk bekerja. Jadi Gimana? tidak sabar. Tidak sabar. Cannot wait. Cannot wait. Lihat deh, oh my god, lihat nggak sih, kelihatan nggak sih? Itu ada akun koinnya Mario di sini. Oke, bisa mandangin ini 247 deh. Ngeliatin satu-satu detailnya. The details, the deeds bro. Nangis banget dengar suaranya. Oh my god. Website. Kenapa kalah? Typing monkey. Ya ampun, enak banget lagi. Harus nyoba. Monkey type. Harus coba Bukan dong. typing monkey. Aduh, nggak tahu lah, bodo amat lah, apapun lah demi kamu. Bukan touch typist ya mbak ya? Bukan. Aku hard typist. Gimana? Kesan-kesan pertama apa kabar? Enak? Enak banget. Kamu mau nulis apa? Kamu mau minta ditulisin apa? Aku akan tulisin buat kamu. Surat warisan kok. Ayo. Powernya glowingnya juga bagus. Itu kayak breathing gitu. Baru lihat. Ini pakai baterai, ini nggak pakai baterai? Baterai ada baterainya. Ada Itu ngecas sih. Oh nggak, maksudnya baterai. Baterai kayak baterai HP. Iya, bukan baterai. Oh bukan dong. Iyalah. Terus ada bit dong. Terus keyboard lama. Oke, jadi keyboard ini bisa pakai kabel. Tadi kan kita pertama coba pakai kabel dulu. Terus kita konekin pakai Bluetooth. Jadi ini tinggal di switch aja nih bagian atasnya. Dari off ke Bluetooth. Gitu. Kalau 2.4 apa tuh? Kabel. Dongle. Nah, dongle. Dongle nanti connect ke PC kamu. Jadi kalau kamu mau ngakses PC tinggal cetek. Kita tes pakai dongle. Bentar. Yuk. Let's go. Tuh dongle-nya. Terus gagah. Oh, itu lampunya. Wow. Tes. Sekarang switch keyboardnya ke Nggak kelihatan kan tuh tadi pakai daster, kelihatan anjir. nih. Apapun. Bisa. Nah, itu bisa. Jadi kalau kamu mau pindah ke laptop, Ini lagi kameranya amatir banget lagi. katakan udah selesai tuh ngetik di situ, mau pindah ke laptop gimana? Terus coba ketik laptop. Apa ada ini dulu, loading dulu. Nah, baru. Coba pindah lagi ke desktop. Ketik sesuatu. Wih. Coba Bapak Aldo mau nyoba nanti. Seenak apa sih? Beli ini, dia beli yang merah. New test gimana? Ini. Kok bed laku gue masih ada ya? Saya harus pindah ke Finska. Wah enak sih klikinya. Iya kan? Soalnya klik yang biasa aku pakai tuh kliki gembel gitu. Ini enak. Kayak kalau kalian pernah main mechanical keyboard tuh ada namanya linear sama kliki. Nah kliki ini biasanya bacot kayak gini. Cuman bacotnya dia ini masih enak gitu. Dibandingin yang Cherry MX Blue gitu. Kan klikinya bacot ya. Enak. Yang powernya tuh emboss set nih. Bukan stiker saya tuh bikin powernya. Itu silver tuh. Kalau gerak-gerakin kamera nih. Ada pantulan refleksi cahaya nih. Tuh yang power. Tinggal stiker nih. Kalau ini enggak nih yang bos. Yang buat switching. Kacau nih dunia persilatan ini. Nah, kalau kalian tertarik mau beli keyboard ini juga, dan menurut gue harus banget, kalian bisa check out di link di bawah ini. Selamat belanja. Gue pastiin kalian harus beli sih. Gak mungkin enggak.